Pamiarsa, Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Alit Suryana maosang, pamidabdab Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 warsané mangkin ngunggahang patitis Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda. Manut dané, Dinas Kebudayaan Provinsi Bali sampun mapidabdab daweg Januari nilintang kantos bulan Mei, pamarginnyané sampun 70%, wantah kantun muatang antuk muputang paletan pinih untat nyanggra pamungkah, sané pacang mamargi ring tanggal 13 Juni. Ida maosang, makudang-kudang pamidabdab sampun kamargiang, sakadi pembinaan majeng seksi-seksi kesenian sajeroning kabupaten kota sajebag Bali. Dinas Kebudayaan Provinsi Bali taler sampun nyiagayang jadwal majeng kabupaten kota antuk parikrama wimbakara miwah parade gladi ring Taman Budaya Bali. Samian pamidabdab mamargi antar ring soang-soang kabupaten kota. Kendala-kendala yang kita hadapi pada prinsipnya sih tidak begitu besar kendalanya, berjalan dengan lancar. Cuman kan kita juga tahu sekarang musimnya gimana, yang seharusnya bukan musim hujan kan, gitu ya. Nah, sudah mulai turun hujan sehingga kadang-kadang gladi yang kita laksanakan itu dari jadwal agak mundur dia menuju kita agar hujannya reda. Nah, kemudian juga ada beberapa instalasi yang kita perbaiki di Taman Budaya yang tujuannya bagaimana kita memberikan layanan yang lebih nyaman, artinya masyarakat, baik itu seniman, juga pengunjung yang datang ke Taman Budaya, agar dia lebih nyaman di sana, menikmati pesta kesenian Bali. Jadi kita sudah terkait dengan toilet, saluran airnya sudah kita tata, kemudian kelistrikan. Nah, menjelang itu baru kita nanti tata dekorasinya. Ida Bagus Alit ngaptiang, para pengunjung utawi penonton sané rauh ka Taman Budaya Bali, sida antuk sinarengan ngemit katreptian miwah kabersihan salami pamargin PKB. Ida nyarengang kramané antuk sareng-sareng nglestariang kesenian Bali, antuk nénten nganggén lu plastik sekali pakai. Nglintangin PKB puniki, paiketan Ida ngaptiang mangdané nénten wantah nglestariang budaya Bali, nanging taler ngemit gumi saking cemer lulu. Hendra, Bali TV.